Национ проект Ахуырады фӕлгӕты бындуронӕй цалцӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Се хсӕн Ног Бӕтӕхъойы хъӕу, Цыкола ӕмӕ Бирӕгъзӕнджы скъолатӕ. Цалцӕггӕнӕн куысты тыххӕй уӕлдай ӕлхӕнынц спортивон ифтонггарз дӕр. Ног рацарӕзт спортзалтӕ ӕнӕниз цардыуагмӕ ӕмхиц кӕнынц куыд скъоладзаутӕ, афтӕ бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Цы фиппаинӕгтӕ сӕм разынд, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕг. Сверху там есть, да, свободное пространство, откуда может тепло подниматься наверх, да, если будет отопление. Ацы спортивон залы температурӕ у ӕрмӕст фараст градусы. Афтӕмӕй та санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ хӕццӕ кӕна 17 дыууынмӕ. Уый фӕдыл Ног Бӕтӕхъойыхъӕуы ныртӕккӕ физкультурӕйы уроктӕ нӕ вӕййы. Спортивон зал у бындуронӕй цалцӕггонд, рухс ӕмӕ вентиляцийы системӕтӕ сты ивд, Сног кодтой пъол дӕр, фӕлӕ бӕстыхай у уазал. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кодтой национ проект Ахуырадмӕ гӕсгӕ. Качество выполненных работ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй тынг разы стӕм, уӕдӕ спортивон инвентарь дӕр райстам, скъоладзаутӕ цингӕнгӕ архайынц спортӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ залы у уазал ӕмӕ сын фӕрынчынӕй тӕссаг у. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй спортивон залы хъармгӕнӕн системӕ хъуамӕ уа сӕрмагонд. Уый тыххӕй та хъӕуы хицӕн нымайӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн пец. Скъолайы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куыстытӕ сты газы службӕйы бӕрны. Ныр уавӕрмӕ йӕ цӕст ӕрдардзӕн адӕмон фронт. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы кӕд хъарм у, уӕддӕр дзы ахуыртӕ нӕ цӕуынц. Ам цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой сӕрды. Сног кодтой доны ӕмӕ хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ, фӕлӕ пъолы уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Отопление косой? Да? А как? Пол, пол нас подводит. Ну, вижу. 132 квадратон метры спортивон залы цы хъӕдын пъол ис, уый хъӕугӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Вот сколько здесь? 4 миллиметра, как минимум, щель. Как такое можно было? Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ пъол хъӕуы сцалцӕг кӕнын, кӕннод сывӕллӕттӕн ӕдас нӕ уыдзӕн. Скъолайы разамынд куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кусджытӕ ивд ӕрцыдысты дыууӕ хатты. Косун ку федадтонцӕ, уӕд хъӕбӕр зӕрдӕй райдӕдтонцӕ ма фӕрстӕ ӕндӕрӕй хъӕбӕр цӕбӕл байархайдтонцӕ, фал нӕ пъол ба уод хуарз конд не рцудӕй, уой туххӕн ма склевать кодтонцӕ ма еугур дзӕбӕхӕй не скодтонцӕ, значит, имӕ не сарӕхстӕнцӕ ма и пъолӕй хъӕбӕр бугъзуртӕ пъол. Уобӕл сувӕллон размӕ физкультури ку багъӕуа, уӕд ӕ къохтӕ сгон уодзӕнцӕ, къӕхтӕ. Ма тӕрсгӕ кӕнӕн, мӕнбӕл гьенур сагъӕс кӕнӕн, идарддӕр куд кӕнджан. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Бирӕгъзӕнджы скъола дӕр. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Канализаци, хъармгӕнӕн, дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ сты куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт. Ӕрмӕст иу фиппаинаг – спортзалы нӕй хъӕугӕ хахнысӕнттӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй проектон-хыгъдон документты нысангонд не рцыд. Химӕзилӕнуӕтты нӕй вентиляци. Уӕвгӕ уроктӕ уый тыххӕй нӕ аивтой, фӕлӕ хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнын уӕддӕр хъӕуы. Баивтам цар, баивтам батарейтӕ, доны трубатӕ, светы, светтӕ. Ныртӕккӕ ма нын дзы баззади бакӕнинаг вентиляци, душевойтӕ, баиу кӕнын электроны тыхтӕм. Ой, ӕмӕ мӕнӕ спортзалы разметкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон скӕнын хъӕуы. Спортзал дзӕбӕх конд у, иу гыццыл дзы вентиляцийы кӕронмӕ арӕзт нӕу, фӕлӕ дзы уӕддӕр физкультурӕйы урочытӕ фӕкӕнынц. Скъолаты спортивон залтӕ сцалцӕг кодтой национ проект Ахуырады федералон проект «Успех каждого ребенка»-йы фӕлгӕты. Ахӕм инспекциты Адӕмон фронты минӕвӕрттӕ арӕх рацӕуынц, цӕмӕй хъӕндзинӕдтӕ афойнадыл иуварсгонд ӕрцӕуой. Бӕтӕхъойы хъӕуы нӕ сарӕзтой отопленийы системӕ, нӕ кусы, иугонд нӕу газмӕ ӕмӕ уый тыххӕй дзы уазал у залы. Чиколайы та пъолтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт не скодтой. Проектмӕ куыд ӕмбӕлди саразын, афтӕ сӕ нӕ сарӕзтой, ныууагътой сӕ ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн физкультурӕйы урочытӕ кӕнӕн гӕнӕн нӕй. Уыййеддӕмӕ къултӕ дӕр бынтон дзӕбӕх арӕзт не сты, кӕмдӕр афаз сты штукатуркӕтӕ. Ӕппӕт фиппаинӕгтӕ Адӕмон фронты уӕнгтӕ арвитдзысты бындурон арӕзтады управлени ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компанитӕм. Тагъд рӕстӕджы та активисттӕ бабӕрӕг кӕндзысты ӕндӕр скъолатӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ.